poésie en pays de Savoie. Chers auditeurs, chères auditrices, bonjour. Michel Curot au micro. Aujourd'hui, je reçois le chanteur-guitariste Jean Boutry. Bonjour Jean. Bonjour Michel. En 2018 a été célébré le centenaire de l'armistice de la terrible guerre de 14-18. C'était aussi le centenaire de la mort du poète Guillaume Apollinaire, décédé 2 jours avant cet armistice. L'émission de ce jour se fera donc en compagnie des poèmes à loup de ce poète, écrits de 1914 à 1916, notre façon à nous de ne pas oublier. Guillaume Apollinaire de Kostrowiecki est né le 26 août 1880 à Rome. Sa mère était une jeune Polonaise, son père, lui, ne s'était pas fait connaître. 5 ans après, en 1885, sa famille s'installe en France. Et puis bien des années après, en 1901, Guillaume Apollinaire a donc 21 ans. Après ses études, il devient précepteur, puis employé de banque. Il voyage en Allemagne, puis à Londres. Il collabore à plusieurs revues, rencontre André Derain, Maurice de Vlaminck, Pablo Picasso, Max Jacob ou encore Pierre Delaunay. Et en 1907, il s'installe à Paris et commence à vivre de sa plume, poésie, romans, journaux et revues. Il choisit pour nom d'artiste un de ses prénoms, Apollinaire. Il rencontre la peintre Marie Laurencin, qui mettra fin à leur liaison en 1912. Septembre 1914. Guillaume, qui a l'intention de s'engager pour montrer sa reconnaissance envers la France qui l'a accueilli, est à Nice. Il y rencontre Louise de Coligny-Châtillon, que l'on retrouvera dans sa poésie sous le nom de Lou. Décembre 1914. Guillaume rejoint le régiment d'artillerie de campagne où il est affecté à Nîmes. Lou vient le retrouver et passe une semaine avec lui. Plus tard, sur le front, Guillaume se souviendra souvent de cette semaine passée avec Lou. Te souviens-tu, mon Lou, de ce panier d'oranges, douce comme l'amour qu'en ce temps-là nous fîmes? Tu me les envoyas un jour d'hiver à Nîmes, et je n'osais manger ces beaux fruits d'or des anges. Je les gardai longtemps pour les manger ensemble, car tu devais venir me retrouver à Nîmes. De mon amour vaincu, les dépouilles opimes pourrirent. J'attendais. Mon cœur, la main me tremble. Une petite orange était restée intacte. Je la pris avec moi quand à 6 nous partîmes, et je l'ai retrouvée intacte comme à Nîmes. Elle est toute petite et sa peau se contracte. Et tandis que les obus passent, je la mange. Elle est exquise ainsi que mon amour de Nîmes. Ô soleil concentré, riche comme mes rimes, ô savoureux amour, ô ma petite orange. On est au tout début de l'année 1915, Guillaume poursuit son instruction militaire. On l'a entendu dans ce poème, il est déçu par Lou, qui le laisse sans espoir. Ils continueront néanmoins de s'écrire jusqu'en 1916, et le souvenir de Lou restera très vivant pour le poète. Si je mourais là-bas, sur le front de l'armée, tu pleurerais un jour, ô Lou, ma bien-aimée. Et puis mon souvenir s'éteindrait comme meurt un obus éclatant sur le front de l'armée. Un bel obus semblable au mimosa en fleurs. Et puis ce souvenir éclaté dans l'espace couvrirait de mon sang le monde tout entier. La mer, les monts, les vals et l'étoile qui passe, les soleils merveilleux mûrissant dans l'espace. Comme font les fruits d'or de bâtier. Souvenir oublié, vivant dans toute chose, je rougirai le bout de tes jolis seins roses.
Je rougirai ta bouche et tes cheveux sanglants. Tu ne vieillirais point, toutes ces belles choses. Rajeunirai toujours pour leur destin galant. Loup, si je meurs là-bas, souvenir qu'on oublie. Souviens-t'en quelquefois aux instants de folie, de jeunesse et d'amour et d'éclatante ardeur. Mon sang c'est la fontaine ardente du bonheur. Et sois la plus heureuse, étant la plus jolie. Oh, mon unique amour et ma grande folie. « 4 avril 1915, départ pour la Champagne. Guillaume est nommé brigadier après son arrivée sur le front. Mourmelon-le-Grand, 6 avril 1915. Malou, je coucherai ce soir dans les tranchées qui près de nos canons ont été piochées. C'est à 12 kilomètres d'ici que sont ces trous, où dans mon manteau couleur d'horizon je descendrai, tandis qu'éclatent les marmites, pour y vivre parmi nos soldats troglodytes. Le train s'arrêtait à Mourmelon-le-Petit. Je suis arrivé gai, comme j'étais parti. Nous irons tout à l'heure à notre batterie, en ce moment je suis parmi l'infanterie. Il siffle des obus dans le ciel gris du nord. Personne, cependant, n'envisage la mort. Mais la suite du poème va devenir plus sombre. Cette boue est atroce au chemin des trempés. Les yeux des fantassins ont des lueurs navrantes. Nous n'irons plus au bois, les lauriers sont coupés. Les amants vont mourir et mentent les amantes. J'entends le vent gémir dans les sombres sapins. Puis je m'enterrerai dans la mélancolie, ô Malou. Tes grands yeux étaient mes seuls copains. N'ai-je pas tout perdu, puisque mon loup m'oublie ? 1915, année où tant d'hommes sont morts. Va-t'en, va-t'en, va-t'en aux enfers des furies. Jouons, jouons aux dés, les dés marquent les sorts. Chantons jouer aux dés les deux artilleries. Adieu, petit ami, ô loup, mon seul amour, ô mon esclave enfui. Notre amour qui connut le soleil pas l'appui fut un instant trop court. Pour tous les soldats, leurs familles et leurs proches, le courrier est un lien essentiel. C'est ce qui leur permet de tenir et d'espérer. 4 jours, mon amour, pas de lettre de toi. Le jour n'existe plus, le soleil s'est noyé. La caserne est changée en maison de l'effroi et je suis triste, ainsi qu'un cheval convoyé. 8 fois déjà le vaguemestre a répondu « Pas de lettre pour vous !» Et j'ai presque pleuré. Et je cherche au quartier ce joli chien perdu que nous vîmes ensemble, ô mon cœur adoré. Sans nouvelles de toi, je suis désespérée. Que fais-tu ? Je voudrais une lettre demain. Le jour s'est assombri, qu'il devienne doré. Et tristement, Malou, je te baise la main. Les photographies des êtres aimés que les soldats gardent contre leur poitrine sont aussi infiniment précieuses. C'est la réalité des photos qui sont sur mon cœur que je veux. Cette réalité seule, elle seule et rien d'autre. Mon cœur le répète sans cesse comme une bouche d'orateur et le redit à chaque battement. Code 146. J'entends la grave voix de la grosse artillerie Boche devant moi dans la direction des boyaux. Il y a un cimetière où l'on a semé 46 000 soldats. Quelle semaille dont il faut sans peur attendre la moisson. C'est devant ce site désolé s'il en fut que tandis que j'écris ma lettre appuyant mon papier sur une plaque de fibrociment, je regarde aussi un portrait en grand chapeau. Et quelques-uns de mes compagnons ont vu ton portrait, et pensant bien que je te connaissais, ils ont demandé « Qui donc est-elle ?» Et je n'ai pas su que leur répondre,
car je me suis aperçu brusquement qu'encore aujourd'hui, je ne te connais pas bien, et toi dans ta photo, profonde comme la lumière, tu souris toujours. Guillaume Apollinaire obtient la nationalité française par décret publié le 9 mars 1916. Mais 8 jours après, il est en première ligne. Le 17 mars 1916, il est blessé d'un éclat d'obus à la tempe droite. Hospitalisé à Paris, il subit une trépanation en mai, puis se remet lentement, mais il n'oublie pas ses compagnons de combat. Vos cœurs sont tous en moi. Je sens chaque blessure. Ô mes soldats souffrants, ô blessés à mourir. Il reparaît dans les milieux littéraires, et bientôt les jeunes poètes se regroupent autour de lui. Il devient le maître d'une génération nouvelle. En avril 1918 est publié son recueil « Calligramme ». Le 2 mai, Guillaume épouse Jacqueline Kolb, qu'il nomme l'adorable Rousse. Mais 6 mois plus tard, le 9 novembre 1918, il a tout juste 38 ans, il meurt de la grippe espagnole. Guillaume Apollinaire restera un des poètes majeurs du XXe siècle. Un extrait du poème « La jolie rousse ». Voici que vient l'été, la saison violente, et ma jeunesse est morte ainsi que le printemps. Ô soleil, c'est le temps de la raison ardente, et j'attends, pour la suivre toujours, la forme noble et douce qu'elle prend afin que je l'aime seulement. Elle vient et m'attire ainsi qu'un fer l'aimant. Elle a l'aspect charmant d'une adorable rousse. Ses cheveux sont d'or, on dirait un bel éclair qui durerait, ou ces flammes qui se pavanent dans les rosetés qui se fanent. Mais riez de moi, hommes de partout, surtout gens d'ici, car il y a tant de choses que je n'ose vous dire, tant de choses que vous ne me laisseriez pas dire. Ayez pitié de moi. Pour terminer cette émission, écoutons la voix de Guillaume Apollinaire, enregistrée vers 1913. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont de demain. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le fond de nos bras passent les éternels regards longs de silence. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont de demain. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va comme la vie est lente, et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont de demain. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont de demain.